Республикӑри хуласем ҫулсерен Раҫҫейри хула тӑрӑмне хӑтлатассине йӗркелесси проекта хутшӑнма пултараҫҫӗ. 2018-мӗш ҫултан пуҫласа 560 проект ҫӗнтернине палӑртнӑ. Кӑҫал тата 160 вырӑна тирпей-илем кӗртме планлаҫҫӗ. Унта Чӑваш Ен те хутшӑнать. Хальхинче ведомствӑсен йышӗнче комисси ларӑвӗнче Ҫӗрпӳ тата Пӑрачкав заявкисене пӑхса тухрӗҫ. Сӑмах май, ҫул иртнӗ ҫулсенче Етӗрне, Канаш, Улатӑр, Сӗнтӗрвӑрри, Куславкка, Ҫӗмӗрле проекчӗсем ҫӗнтернӗччӗ. Ҫӗртме уйӑхӗн пуҫламӑшӗнче кирлӗ хутсене хатӗрлесе ҫитермелле. Кӑҫал икӗ район ку енпе тимлет. Пӑрачкав сали Сӑр юханшывӗнчен аякра мар вырнаҫнӑ. Кунта историпе культура объекчӗсем нумай. Музей, Александр Невский часавайӗ, Майоров купса ҫурчӗ тата ытти те. Ялта пурӑнакансен сӗнӗвне шута илсе кооператив урамне хӑтлатма шухӑш тытнӑ, заявка хатӗрленӗ. Ку вырӑнта 14 архитектура ҫурчӗ. Пӗчӗккисен ыйтӑвне мала кӑларса вӗсем валли вӑхӑта усӑллӑ ирттерме вырӑн хатӗрлеҫҫӗ. Канмалли лапам та пулмалла. Ҫакна пурне те пурнӑҫлама малтанласа палӑртнӑ тӑрӑх 78 миллион тенкӗ ытла кирлӗ пулать. Унӑн пысӑк пайӗ федераци укҫи. 1589-мӗш ҫулта хута кайнӑ Ҫӗрпӳ те проект хатӗрленӗ. Вырӑнти ертӳлӗхпе халӑх мӑнастир тата икӗ чиркӳ патӗнчи лапама хӑтлӑлатасшӑн. Ача-пӑча паркӗ тата ҫывӑхри урамсем илемленмелле. Сад евӗр пулмалла вӑл. Палӑртнӑ вырӑна виҫӗ пая уйӑрнӑ. Кӑнтӑр пайӗнче ача-пӑча лапамӗ, пӗчӗккисем валли автомашинӑпа ярӑнмалли трасса тума палӑртаҫҫӗ. Садӑн ҫурҫӗр пайӗнче чиркӳ вырнаҫнӑ вырӑнта аллея пулать. Канмалли вырӑнсем хатӗрлеҫҫӗ. Ленин урамӗ патӗнчи вырӑнта вара информаци киоскӗсем, сувенир лавккисем пулаҫҫӗ. Урамӑн хирӗҫ енче хӑнасем валли машина лартмалли вырӑн тума палӑртаҫҫӗ. Палӑртнине пурнӑҫлама 70 миллион тенкӗ ытла пӑхса хӑварасшӑн. Ларӑва хутшӑнакансем икӗ районӑн та проекчӗсем хӑйне майлӑ интереслӗ пулнине палӑртрӗҫ. Анчах туса ҫитерменни те пур. Ҫӗрпӳсем ҫитменлӗхсене шута илсе проекта улӑштарнӑ. Пӗрех пӗр ыйту татӑлмасть. Хулара икӗ парка тытса тӑма мехел ҫитӗ-и? Пӑрачкавра вара хӑтлатма палӑртнӑ вырӑнта машинӑсене ҫӳреттерме чарсан аванрах пулмалла. Усламҫӑсене проекта ытларах явӑҫтарни те пӑсмасть. Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ Олег Николаев проектсене ырланине, анчах кӗске вӑхӑтра ҫитменлӗхсене пӗтерсе кирлӗ хутсене тӑратмаллине каларӗ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Юрий Марков.